Күнтен-күн Саха национальный көддерлетінері кампания сурналыстыра республика оны дойду сүрін сонымларын түргенлік онына кыржықты күрәштіраган ант ерделдер. Эй күнтен-күн беріні көрегар студияға Олег Марков, үте күнне. Саха серегер уэрақтайын тихеген олар дектора. Манеқа сүрін сорғынан қаз бейді оғы қачыстылақ уэрақтайын әйгетін тәрейі тұрар. Бұдыңнан Айсан Николаев фатыржа қайынағы уэрағыри салатын мұнняғар етінерді. Кейіс ағыттан онына туғынан жарықтынырыттан тұтылуға соқ саңа едене бағылырығар ұслобия олықтан оқта. Қасқолаларға айтти салатын сығырар сылтан бұйыл үс уэрақ қығытығар Алексей Илларионов опытын келдерер сорық тұрар. Әйіл отыт осқолаға әбей сығырықтыра тоқпар уларии ұшталтан тұтылықта қонан пет үләхеттер квалификацияларын үрдетіге әбей үбірәхіне болғымты ұрулодиян Айсен Николаев білетеді. Маны сарға инники сылларға 11 тұхыншаттан тақса местіне үхігер дейері састағы олар ұйанларға тәрі тұхынан бұлан ұлылынна. Харбақ тұрықтағы сколалары саңырдыға болғымты ұрулдуға, үрәқтәхін салатын саңа сорықтыра, дойду президентін ұмайынағы ұяғын итінен бұхарылыға. Сегодня является примером сохранения и развития самобытной многонациональной культуры, языков, литературы и искусства, многообразия жизненного уклада народов. Все это, а также новая культура бизнеса и производства, комфорт и эстетика жизненной среды, достаток и благополучие каждой семьи должно работать на воспитание всех молодых якутян, независимо от места проживания или социального положения. Таттылуғын үйерағын әйгетін үләхеттерін атыржа қиынағы сөбе мұнняқтыра Илдархан әбәхінің толырачы Айсен Николаев туғайытын істейттен сағыланна. Мұнняққа ұлғыз кендігі арықтық көлге онына барын әхілектер кетерілініне кейін бөйелек дөт осқолатын ұғыянларын үләхеттері онына апшестуынаға барыта 217-ті кейі Айсен Сергеевич әтейтін болғойын істен саналарын үләхінділер түхімегінен ұрыттылар. Hudaq üçün bahis qohonu qaytidir boldular. Men bastıqı törüt bu eti sağalanı tıgar. Ayar tutar joğurdaq kehine sayınları qamanı itiqqa. Den əppitin daha hengere hittim. Ayar tutar den ıldır tuyar, qohon ayar, ünkülür, əbətər tıgır uğanar den bol bataq. Opsi ulaqan maştabını öyhananı berir. Bu qolubra Это дети агротехнологической беги ток пар бутон бартон тут тептерил бутон тие улардых бутон надо ден улата аяр тотар жогор тыха хайство тыгар да болдон юрак болдон культура болдон ток пар габар тыгар сыхнаган этте. Сеп он на худе улакан местени бу IT технологияга берилинне мен сана бар этемесе билигин беги худеган сибес билигин топсан турар бу технологиялар билигин төрөт балыскан сайдыга бардылар онан мен сана бар беги бу тетеме хыктабакка бу тетенге бар ыкпытыннады. Дойду президентіне үйерақ салатығар тұрорар сылын сорғын сетихәрге күхімнілақ үлі әрейерден Российской Федерация үйерақтайынғы онына науқаға министрин солбиятшы Павел Зенкович саға серегер үйерақтайын үләйттерін мұнняғын илән сағаланытта. Мұннях кемегер анығы осқола қаз бірді оға сайдарыға терәқ болан Боларын мәктелер федеральный программы икінен сүрбә бирис үйяға үйіс онына 2 сүйерақ сменатын соқ оңыруға. Етенде саңа үйерақ местетін тағарығы онына оғыс айдылақ боларығар туғалынынларын әтті. Бұл сатурдағыта болан аспыт интеллектуалный ойын үкірдерірінен республика салалтата үйерағы бастықы местеға ұрарын тоғы олур ден санатын үлләхінне. Аңында цифровой на дистанционный технология на қандықтағаны беге оғыны үші чин билігі бүйрәп әппет. Қандықтағаны бұл ғаниялан көддіқпадына ұшытал ден күджік бұл оғы білі берергер онына тем бөлі бігеға профессионалі обучениеға компетенция бүйретерге қаяндағанын арылақ. Олен қобыра бұл цифровой бүйретейіне қаяндағаны білет өгіт табарақтақ. Традиционный егітті, онында, ну, конечно, асышынде үші бұлықтақ, материал-технической базы қаянда қайдықтақ, ол қайындағаны тәңге беге үшталар бұтын, мастардар бұтын тәңге онына үйретәмет осы қайсыны үдетектақ бұтяғаны мен. Атыржа қиынағы мұннях етінен оғы технопарката Саха Серегер сайдыыты ден түгірік остол болла. Квантариум ден оғы технопаркаларын федеральны сеттем Саха Серегер артико олары ден андойдутағы кейін бір егін өйеті. Манна республикатағы оғы технопарката кейіннен еға автоквантум, промышленный дизайн, медиаквантум, наукау квантум, биоквантум, робоквантум, нейроквантум и тенне фонд Саңабырыега IT куб курдук ураты хайыскаларынан оғылар жарықтыналара бұланныныр. Бейхунтон білігін
именно технической он этих направлений лаг специалистами идти беттер, он умеет дендромут, именно бу багаработенник этим бу автодела, колбурасайдиан, олароскулага, беги Жиганской многопрофильной лицей, колбурабирге, колбахон, эти кайзискадан улелек потенциал курду коребит. Атырджа хайынағы мұннақ кемінгер республикаға оптималитехнической өрақты әйін тұруғын барқы қалғаларын етенде сайдар кәскелін сөбе мұннақтарынғар кейінік жүйлестілер. Бұ қайысқа білінгі тұруға онына тоқ саңа кейден сөбен бейгәресіпенде мұт Екатерина Мосова. Кәпсир. Уолан гимназия вернечтем Коля Игоров Сибир сонын бриеген 3D моделлаган көмөтүнөн тобулар. Кине 8 класстан умсугуян утумнактык жарыктанар. Ити барыта инники олохпор артык арийеден Коля бүк эренер. Инженер архитектор болохум бар. Аны инженер архитектор жене моделируй дүргөр итинник 3D тухалак болоден ханыбын. Инженерной технической и тенне рабочей идеи ичаты такая кадиен кескеллях суолу республикага түрденче уйрах кыгата тутухар. Амматағы лицейга Олонхоттон сулустарга диен технопаркага түрт лабораторияга уйрнетчилери жарыктылар. Ситихи қараққабрағылар. Оғылар IT технологияны бағылылар, күтақтегелерге бастылар. Итерері практика түнен сайындарарға анал проекттар тибеттер. Урок болғаны беге Сана. Аны туран оғылыру уруак кенне эби жарықтығы кадр бапруға турайдыр. Эби юрақта әңгі бейхаме урукуғыларға онну штат барыды. Ол онны күрдіг білінген әме бейхе эби штаттары қайықпыным ары өте лабораториялар бұтын хайынларар бұтығар. Онны қолыбыра бұ хасырды предметі өреппеді жұтал әбеттен кейхе лабораторияны өретерігер әме барыта бир куду болан халын сөп. Кыалға итненлере бүппет. Маныға сайдар өрі тақсыр тухайы бир ден үшталар яллар. Политехнескай осколары сокуоннан өйен туғынан статуғы иңери. Бастығынан үбіләне түтігер үбіләк болуды. Екейнен медицинский түтігер туспы программаларынан, туспы методиканан үбіләлерге әме возможности береді. Сүйілін аға немалары келдерін бору болыр бүтігер, үйретер бүтігер, әме олық болады. Олық иніндегі қардыңдырғар техническай инженерінің иделі ағылығеттер түхі болалар. Олығын үйнер сыларға сүйбе 5-30 түгінші үтчаты тұста қайсқаға сығырылықта ақ, сыл сору күйсте ақ, жоол политехнической осқуалары сайынырыптан бұғатшы тұтылықта ақ. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Регион Салайшта Айсен Николаев Приморьяға ұғы келенге дойду президентін балнумойшынайгар ұтылдыбыт мұнняқа қытынна. Мұнняқа дойду субъекттарын экономика кейінерін социальный сайдыларын бұлана олыққа кейритін жүлесділер, Юрий Трутнев әтерінен ұғы келенге социальный инфраструктура сайдытығар федеральный бюджеттан субсидияны тыры болжығы улар есуға. Экономика кейінерін сайынлары итінен сақасырыгар 2 миллиард 100 миллион суммалақ сәтті қайысқанан үлі үбіленеға. Бұл республикаға Жакускай Кора Татут бәйіс нөмерді қосқолатын тұтуға, Томпол ұғын қандығатығар әлбақ профилдақ гимназия, ұртты қалымаға спорт комплексі тұтығар, онына алта орты үйді үйіраған күхаларын материалының техническай базаларын саңырдығы ағы 3714 миллионтен тақса үп бәрілден тұрар. Мы рассмотрели планы строительства социальной инфраструктуры в центрах экономического роста. Это новая программа, которая стартовала ровно год назад по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, который он дал на заседании Президиума Государственного Совета здесь, во Владивостоке. Общая сумма финансирования 53,7 миллиарда рублей. Эти средства распределены по всем 9 субъектам Российской Федерации. И за эти деньги будут построены новые школы, больницы, детские сады, решены те вопросы, которые долгое время не решались.
Сахасира Харбах жеттен көрігі сүрбет 4 миллиард сол көбайы тұтуға. Бұл қарчы кетігінші сүрбет 4 сылға дері тұрылдыға бірайы қымынағы президент ұяғын национальный тұсқылғы кербеті. Бәлетен әттіқа кетігінші 19 сылға республикаға 2 миллиард 100 миллион сол көбай керекті. Сүрбет сыл ұстаты, 3 сыл ұстаты 4 миллиард, кетігінші сүрбет 4 сылға 5 миллиард сол көбай бұланынар мантан инне Харбах жеттен жону көрігі программы үбіләгінің 99 бірігінің федеральный бюджеттен, 1 бірігінің республика. Карбахонна сахалана турктах жайлертен жону көхөрі федеральный тосхол чертитнен бәрджігестах нәхелегер 2013 сылтан сағылан үлет етімне ақтық барар бұйылғы 2 жені туту үлеті көсті оргуяр. 2013-2017 сылларға олықтақтыры Қарбақ онына сақылданыр тұрқтақ жерлерден көрі тұсқолынан бәрджігістәк нәйлегер саңа тәрелдібет оту тақсыз кібарталға 6 таз жер тұтуды түміктемеді. Манна опсая тұғын ағы сыл олары руслобияда тұпсарылынна. Оларын бастығы тұтулар үгіз итағыстердәк бол бұттара. Бұл застройщиктар ғырсетіні кодексінен гарантийны обязательствілін хитаторлар бұттар. Сүрін проблемата те условияларға коммунальные на тут тенты генералы удюховоз, он это не все дико хаял кематлар, он на таз благоустройство ларен улетин хитя, он оңыр батылар. Аспыт сылтан өсі үсті мәндеменнәқ 2 жейжендейір. Бұл сыл 6 елін Ахарбаққа 30 ел саңа кібіртігі күлістерін тұтықтыра. Данила Патынан ұлысыға тұтылла тұрар және ұлықтақ ғорна енвесі қачықтымыт әпетінесті әқтірілді сүрінер. Оң ағыз кібіртігіраттан 15 егер Харбақ тұрықтақ жәлерден көспеттер ұлық сұйықтыра. Онтан қалбыта атыға. Білінгеті сүрбе рабочай жей құрубиятын даңнағын, ан керелейін чарапчытын сыбаркалағын, әркенлері көнлері білетелері ұру үлі. У нас квартира лах, алта үш хостах, алта ике хостах, он алта бир хостах. По всей квадрата, тихинча 200 квадрата. И нига тас благоустройство там была на бетонной солку тулохта, тротуар да нехта, он на детской площадке лах. Оту тақсыз кібарталға же тұтуытын легион ғырқа қачықтымыт әпетінесті әқтерілді илен сағаланыдар. Дағатан әттәққа бөтерілді ұлыс кенігер түрді сәбейегі. Оның опыттақ тұтатшылар үлелері қачыстыбай түнен мәктеті әрелләк. 19 кібартыраттан 15-гер Харбақ тұрқтақ жәлер ұлықтақ тұры көйіктірі. Манысерге 5 кібартыра тулайықтарға дейін анамыд. На данный момент сарайын оңырақ деп бұлғыры балконын тұрды. Онына тоғыры есеттер арай бітті де сөттерілі ағылыныртта. Оғытын таддан бітірді біт, жанына білген ол прибордың тұрыры бұқалы. Атапыренетін таддықта. Материал кәмегер келі тұрыр. Территориям кірі олан склаттық кеңіп олан ұтары ағалтыра тұрыр. Кәмегер қанна қағаннады болар, еуранны бар болар. Бұ тосқол кемелеқтік олыққа керен Джон Норуот олары ұслобияты тұпсыута, олық бұтсайдығытын бір көстеуді болыға. Олыққа панел де бар, оты түетсі башты олық. Мен бұл барығырама түвақта бүтін ұнарық түвақты бұл. Астына бұл ұнанна күрің банның жан сәргеға барыларығар жиені бері тұрдыңна. Ұлы сүрдінен сүйіс 2 Харбақ тұрықтақ же анал рейстерге кербет. Оттон 2-тігінші сүрбе 1 сылға ғорнайғы ұтылықтақ манчару аңеларын көрсі, сүрінен ұлы скенігер өсі 337 ғылы саңат аз женен қачиыр сұрық тұрар. Оның біліңі кәмінгі ұлы сөттіттен әнекетін тұтылуықтақ жәлер сердерін қыранысаларын чөпчілағынға үле барар. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, Көнтен Көн ғорнай. Жылы бұхарыр оттоғын үлетін бұлана бүкінге сәтті 11 ғынын сетті. Ордық ұстық бұлығынне өмік өңгі. Ұғынлық ардан оттоғын бұланын 39 ғынын толырдылар. Намнар ғорнайдар дағаны ұғын қыстыққа әлбәқ оттоғы үктенілері білінгеті білдібет. Офсай бұлан онына ордық үшігай көрдірілік ұлыстары білсе қайын. Бүкінгі сахасыргар барда 333 тігінші сүйсірбе 9 ғайын әксері отта отылар. Барда 349 тігінші әтті 13 тонна от күрі әлінне. Бұ бұланттан әтті 11 бірғына. Тігінші әтті 142 тонна көх массаны сейлісті әтілер. 2 тігінші 512 тонна синағы білімін әтілер. Барда ағыз тігінші әтті 100 сүрбе түйет отчыттар біргәділері күннеті түбі күрер. Улуыстарынан алар әбіт болаққа. Аммалуға сүрбе 6 тігінші 267 тонна. Чорапчылар
тюттинча тюсюс отутикки тонна. Усалданга сюрбагастинча алтухюс он тоус тонна. Менге хангалас улугар отутюстинча тюсюс тюрдон юс. Тааталар сюрбагастинча отут тоус. Нюрба сюрбетинча хеттюс тоун тоус. Сунтарлуха сюрбе биртинча хеттон тонна отубелемнетлер. Олрен билигин хаядалус бланы сюзбрюген толролик. Хюбекки миллион денети мобильный бригалетерин улетер устаргаден тюрлдан хюбек ачета бар бита. Эти болла ана бустак хылгас кемген кеме бирайден бардайды. Энта хана эти кучмен агат веспетти эммекен эбиден билеген 210 тонна кемек орман фураж. Тейлен бүкіндерге бағарылды, тейлер бағарылдықта, ите бүй көмелер. Онына бүй көмеден пока білген бағары қоқ. Улыстар бәлірет әлдерінен үгіс әтті бұл анна ұлпұтын бірімедер ұлы ұқпыт толыр ұқпыттен үлелі қамсығылар олды. Онтон тесиригер аңардас кете кайстваттан эре эби дохоттан макка чыгый бизнесе сайынырыга болгомто уруллар. Күстәк бизнес нәхелек олуга тесирин бизнесе республика сайдыта ден ыңырылах мен ханалас улуғын төңгүлү нәхелегер заналны предпринимательлер форумнара кең тирәһеннәхти гытылында. Бүгүн теңинен мен ханалас улуғын бачоттак мецената предприниматель Иван Борисов төңгүлүгө элбек кайскалах комплекстары үлагилерде. Форумга нам усалдан амма менге ханлас улустарыттан арасайгага үлэлли хамсы сылжар предпринимательлер келен кыттыныллылар. Тысергер бизнес өптөктүк сайыннаран эдер жон бейзарыктаг болан нелектерин улустарын сайдытыгар олу куран бейлерин састылахтарын үлэнен катчыйыллар. Бейджыланарын ачылар күнтен күнэлби тураллар республиканскай федеральный граннарга проекторын көмүскен көмөл ансагалыллар. Менге ханлас улугар аты эрген сайдыбыт сиринен биллер. Улуу серегенен болбака бүтөн республика дальний восток түнен сайдаркыхта. Бе бу форумы тариемет тыбыт серигер бизнес сайдыкта сылын көдөрүктөк беттен. Мене ханласлугун меңөрөн нехлеген олуктор жалтататчаты ты серигер тардар сыллах туз программаны өлөлөтөр. 2016 сыллахка нехле кескиллах чатар Кади Сивцев Темир Ухун мастерскыйын аранаргар. 200-нче лах көмөк өрөн өлөлөтөн саңлабыта. Онтон Аркадий Илдархан Граныгар 85 станоктарылынан толору үлөлөр оборудованияларынан катчы күн бүгүн эккүлөхеттеэх чаахна жоңго терилтелерге темиртен ухааран өңөлөрү оңорор бир тутаах предприниматель. Быйыл бизнес инкубаторга килбитим резидент быгытынан бастаакка торговый павильоннан бут олеген онно кийлен хен хакас оттон касты бурган үрдээте чаахна өттүттөн онна улахан гоза кастыр эми. Менге ханласлугун аллара бестеэх бүхүлөгер пилотный проект быгытынан балаган ыйыттан IT оскола бизнес инкубаторынан арыллан үлөтүн сагылыга. Мы в этом году запускаем такую тестовую модель, чтобы открываем, грубо говоря, филиалы в разных улусах, в Нижнем Бестяхе, в Горном Улусе и в Чуропче. Что это будет? Это будет полная копия того, что мы делаем в Якутске. Это 2 года занятий, 3 раза в неделю по часу. И изучают они либо программирование, либо компьютерную графику. Мене Сергей форумга раз хайсхаларына семинардар, мастер-класстар болулар, парикмахердарга, визажистарга и истенненнерге конкурстары тылынылар. Мене ханласлугар саңа саңлачы предпринимательлерганан субсидия гранларга проекторы көмискеген ытылынна. Ломтукан хелегін ұтчата Василий Афанасьев Арбалитовай блоктар оңырор сыйығын проегін кепсеті. Бастан туран чахана жону көттелі яқын барын, де гараж. Төңгүлү нехлеге 3-нче кереген нехленнелек манан республиканскай федеральный трассалар бахак суханаһаллар. Түннери күнүстери келиги бары токтобат. Улуз бир бастын предприниматель Иван Борисов бүгүн теңинен ылжыттарга хонон өрөн ахар агыс местелек толору хачылыылак гостиницаны итенен нехлене ганан банник прачка өңөтүн оңорор комплекстары үлөгө келлерде. Иван Иванович предпринимательство эге тигер сүрбетче сыл үлөлер хуанча биеги төңгүлүгө өлөлөтөр. Бир дойдулактарын үлөнөн катчы туризм сайдытыгар төхүү күз болар. Улахан континентте сопардар балыктарыч. Анжаналар кахенелер аны конор сиркердүүлөр аны таң суйтарар. Суйтары кыттуу бардуу деген обычно көрдөчүлөр. Ондон мукенники бир эме турист нахал бат. Арас омуктар келен ахалар аны
Хонор сиркордюллер, оно качер иниттенеті байник, он это магазинцы тұрылынны. Бұқұрдық анығы есерінен жоғыз бизнес тұсерігер сайдар кескеллеғ, үтчат сөптіғ түк сатабыллағдық жағынан әлбәғіз етігер. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сағат Телевидениеті, мәңе қаңлас. Берене салғыбын. Предпринимательство тема тын салғадаққа кетігінші сүрбе төт сылғы республикаға урбан әйгетігер үлелер кейі ақсаны сүйіс төдін икі тігіншіға тиектіғ. Мұныға тұстақ сала бүйінгі тұруға қайдағы онына оны кәңетеге тоқ өлі барары. Сейлі кәлір сүжетке. Кері ателиеға истен армасына тыға күні сұпту тоқтабаққа тұрылыр. Онтан сәтті сыллағыда суолын солынырғыр Александра суа соғдоғын тұрымбуда. Білігін отыптан тақсы кейіне қамдастыр, саға сөлеқ бұсты бат, үйрақ жылы жүгіған осколы форматын дегеллер. Легкая промышленность, чепчики промышленность, день бар была, швейное производство, где сангата харахаты, он была на беге, осколы, олортан сағалан, студенеры, Бейкыгынан оғыран тағары туризм, социальный предпринимательство. Урбан әгетігер сүрінден бұй үсқайысқа бағылыр. Күн бүгін манна сүйістен тақсы түгінші кейі сырылағыр. Келлер Ақсандыра 2 түгінші сүйбе түйет сылға дере, сүйіс түйеден 2 түгіншіні көріқтағы. Какие игрушки вы знаете? Какие игрушки бывают на новогодних елочках? Белоснежка Угуян Крашанара берт чоболар. Уйдыларга капсабар хоридан еллер. Сафраниевтер жегерген Угуяныгар икі филиалынан 300 биен оғы сылджар. Самый кирог олар бұд биддерін икі яспыта олар. Оны ясынен группалар болалдар. А так, директор бутер канук пар муниципальный десат, директор кудук из студии ден бар, драм кружок пар, сонор бар. Кергенилер Лена Лах Михаил, и китынче уон бир сылака, беже алтын тернилере, олох кыргынытан дие кысып, отчолорго оголоргор уян булбакам, хаятыр да бейгега далаха кеберге санамыттар. Хатабастан 500 тынче лак субсидия келер, салгы уян жетин атыласпыт роскоттарын, аңарын сударыства уюнар. А то иногда была мытен филиалар я бут, хотя он ахун местелях, близ здания курдюхдят. Он то хамет тубер, хама хеп тубер буллан бу Пушкина 22. Жоғыз онда орто урбаны сайындары анал программаға тирағарен бизнес инкубатор арылдар. Предпринимателерге чепчеке бірігіннақ ес қарчы беріллер субсидия ананар. Бұсылға 11 миллион тұрылан тұрар. Олар әрі үбілеген тардылдан субсидияны береге сүймердеген бүкінге тоқтан тұрар. Онан атын суыл есі тобылдар. Аңа бұрудығын не? Лаларығыр чепчетелек займ беріллер. Алкурдук алта он нагаз брыгенга, алта брыгена дойдухигарам голду оборудованьяга. Оно таханан ханга халатче урбанья тарга, бияха сирот ёбилин биревит. Он танте ханга халатчилар га анан ми чепчитиля брыгенга дылы 500 тыгынча адылы мигранда күрілелер. Бизнес сайындарыга улустар тус бұландақтар. Білуге үлелер кей ақсанын 31 біргіна бұсалаға ылсар. Бұйыл аты урбан әйгетін кенетеге дейін мөлюен 600 тыгыншаны субсидия бұйытынан үлелер біттер. Бизнестер нәркінің дейін қатшы бәрілін қалбат. Бұл пенсионын затыратым дейін кені қолығыр бәті тоқ. Орыскотың ұрбытығар, ол орыскотың сабындығы дейін бәрілілер. Маннаттың бейгіне тұрой күйлеттен тоқтайды арақ нәлекке. Индивидуалы предприниматель әдер ол кілемің ұрытынан жартын ары жар. Маннаттанан тәме бейік предприниматель әме. Ер ұнан маны қорыққа жартын ажар, хидлау чөйдің жартынан әрек бұтылер өнні ұны, ұнатты бәті әріз босқала, аңын тарқатар бәті. Білігін тұстақ саланы үрі тағырыға дойды тағымығар қазда әдей үрітілдір. Ол егер туристическай базалары тұппыт урбаниттарға сирнологын ақпат тұғынан вопрос көтігілдір. Чепчеті 5 сылға көрілуеден сабағыланар. Екатерина Амосова, Евгения Рязанская, Александра Хабычарова, Бүлі Чекускай. Сақа сірен қотығу мұста қакияңы бар Новосибирскай арыларығар өліләбет Нұтча географическай обшырстуатын экспедицията түн бұлырғы кейі тоқтан олар бұд сірен болды. Бұ бұлымны археологияға соқымер Улахан Сол талақ бұннене онына дүктай сағынағы кейі олар бұд сірен бар болуқтақ тен сабағалылыра олар ән қағылар түміктері бұдан үшігай түмігі ағалдылар. Үшон айдар оны тәңе Карликовай сәлі онына түйіләк насырғық өліктерін бұлдылар. Бұлымнылары чинчиян документаліне кейіне ұстуқтыра. Бұлғы үйетәғі құлымчық
улюкуйне, судах, жуй хастолах, сахарна, судачугай. А то, бегу на ламу, типа, бегу на мазлинный кабинет, тут, он автоматах, программа, улучшение, хайта, уйти, то, что нам беги, бегу, чтобы я имел бегу, да, потихо, да, вот. Так, он так, кинем была на Унюген, ген, джан, халат, халат, там, мне, еще один, мне, то, там, сохранить, вот, мама, джан, матан, был, вот, трилях, тюлях, то, люк, то, как он, он, там, мне, вот, он, алдов, тютин, трит, алдов, скелета, была на Хамулламан, блин, анускрига. Отут тюрден тихинча сылан радтюгар олора сылджибы тюнг булырга кулунчук олигын сурналистарга көрдердилер. Агаяк конуктағата кулунчуго жаңы луғыттан жекусхайга сәлей музейгар ағалбыттара учонайдар өлікке сыстыбыт бору анализ калдылар. Чопчу ханны кемнағай кулунчук боларын радия углеродный анализ көрдерюға. Санатар болдаққа кулунчук өлігін жаңы луғыгар бар батығайдағы қаспақ қоту әңерігер бұлбыттара. Кыл бұхы қолуен иккейдағын бұхардылар. Был улыбут кулунчук интригене ден кенесы алай, толору барыта бар. Канандағаны сытый батах, хайдах, угы түйенду, бадыраңы түйенду, тоңан қалбытын күрдік, онлық жа тоңан қалбыт. Онлық жа көріңдер, ағаяқ төрен баран, ағаяқ айбу олан қалбыт, онна тоңан қалбыт кулунчук өліге бола. Манна интересен один был лубутсире почва танцага примерно тюрдюнти тюхинчел курдук болар. Оно уточняет, да мы радиоблюродный анализ тими бинен бите бильяпит. Кини касса астаган тюхесел анрайт тигер олорога дибудан ол радиоблюродный анализ бите хайяга более достоверный было. Онна тоғын тірегіне еде. Бұл маңны көліктер тақсанлар кенелері үйретен ұрыққу айылға тұруға қайдаған оны білеме. Ұрыққу айылға тұруға қайдағаттан бұл күлдар қайдақ оларға дебеттіріптен онна самай главны олары еді. Ұрыққу айылға түрден түгінші, бейен түгінші аландыра түгі олары еді. Білінгі күрдік сылас кемнер өз күйі дебеттір. Ондан тымныя, тымныя, сылыя, сылыя, тымныя, этник камнан, қардырдары камнаннар, ол динамикадан оны веретебеді. Мана сыгаран аттаққа Гарвард университетін профессора Биллилях ұшона Джордж Чорш ұшонайдар сәлі ДНК атын кодын ариян клеткаларын слонға келдер биттерін кепсәті. Білінгеті сәлі кылы сөргітер телінерер күйіқ суық, верақтақтар бір әрі гені бұру балауыттар кыл саңа көріңе білеген бар қобатта кыллардан түйте ұғынынан керетін ихінәғі сұйата қалыңынан атылы болуға. Етеніне қыра құлғақтақ болары күйтілдер, етеніне бір сүрін ұратыта ден саңа кыл қанығар кислород. Бейгі тоқ бар технология бітін барытын саңарды бүппіт түмегер оннағыр олық түң білергі кыл ДНК атын кодын арер кақтақ біт. Абразестан коды компьютерге келдері біт ол кәніне слон тыңнақ клеткаларғар олардылар. Мандық ғынан бейгі хүрбәйіз ара слон геномын чинчи біппіт. Оларан Комайоғы хен аңардары еңгімет ақтары. Бейгі чопчу қанны геном слон генін кітары бұл қоқтағын өрте біт. Онына аналистан баран бейді геннары қол бұсаты біт. Маны сәрге бейгі клеткалары эмбрион симуляторға лабораторияға итті біт. Бұй ке опыттан туақ түмік тақсы бітін бұйыл бәча тек біт дейсаны біт. Онтон өссі бір сонын арийыны сақасырын әдер чинчі әчті айды. Айысқан Алексеев 3D принтер көмөтінен протез илейіне оңырын тағарды. Арасияға протез илейіне аң бастығынан оңыр бұд үшін айығытты бейік респондент мұт көрсен кәпсетті. Нюргияны бойнына косметический протезы кәті сылжыбыта. Протез яғыны ұрақаныттан күнне ғолыққа кәтерге ұстықтар көрсірімдер. Онтан бұл саңын ұхылыбыт протезға түхәмә саңарды үйерден әрерді болар, яғыны чәпчекетін тұтарға қабарға табғастағын бәлетір. Күнне ғолыққа хембер
бүттүнөн туттабын, аттан бүттүнөн олтугар тутарга, дугар арьярга, сумку тутан көрбүппүт, анарьян көрбүппүт, жахы көтөгөн көрбүппүт, протестунан токуйдана хаджыбыдым. Оно хадда эмискетчи баянды кетей кейл бүтей бүйрінің күтті хөбреспетім. Онтан ағайықты көрсөн размер берен хаян уже сыланғанын протест бәлін болбыда. Әдір ұчуынай Айысхан Алексеев идетінен биолог, саңыны сонуы табуларын еттен айтес қолатығар ұхи атчынан үлелер. Ол үлі протығының орырғар Япония ұчуынайдарын күтті кәпсеттен сөбілен ғылын, арасыяға кемді ұсылық бір егін протығы селіне алты егігар таңының орды. Японский проект білі бәті изначально ме тұқ ағыз проект. Күнан барын білі англоязычный, оны білі материалары хорох детальдары білі, моторлары білі тұқ. Сложно достать здесь. Кенег разу я был спита, он это, блин, эти только косметическая протеги, это хоба опытан уханы хэнэр бита. Кеннер кеннера туа та. Японская, блин, оригинал была она ниже локтя или того дюнерга, она лах. Протез пластик материалтан оголыбыт болан балтыра килегатия яғыннақ маллары көте ойнсеп. Шестеренка вара пластиковый тар. Он улан бейт темирге көрюх тақпит. Тоже капсет идет. Тимирге. Тоже так был ман хобрал во вторая киленка и радиотите. Хобра он тон рюкзак по вам ман зубчик тарто ставил. Эдер ученый Буджелага Барыс А. Цол и Ниттен Болбакка жаңа тухалақ болын ден орбут. Хүрін туга идея дезен полностью открытый ағас проект повар. Олата беге сайт оңырық тақпыт. Оны тоқ бар файлын бартының қауыт, 3D-модель, электрониката, оны программата. Программа мәсіпшендің в открытом доступе ұғауыт, ачаны тоқ бар бағалақ кеге, ғатыр кеге, біле қашайдан, біле бәшәттен бәді оңырын әп болар чаған. Әдір чинчі әтчі некетін үлі бұлтшыңын берер сигналларын туғанан биографический сенсор оңырар баланнақ. Айталық Ойегорова, Георгий Григорьев, Чакускай. Сахасыргер айылдыбы төссе бир ураты аппарат чурапчылу хугар бар. Кихин әдергер түхәрәрден аттамыт тәрелі чурапчылықтағы Нюргун Филиппов айбыт. Бүкіндерге Германияға қалыма трассатын ұстын аян ден документаліне кинені улахан экранға көрдерділер. Кинеға ураты аппарат көстен Джон Сәңәритін ұлла. Нюргуны күтті бейі чурапчылықтағы корреспондент Роман Дмитриев көрісті. Ағыя қонуқтағыда чүріпчілоқтығы Нергүн Филиппов кейіне дәргер түйірер аппарат оңырбудың туғынан Германияға ұлықан әкіраңы кейіне көстін аңды үйжоны білі. Кейі барақстан күрігі әдер сылжен бағыта қанны бар әлі. Онуға бей пенсия сағын үрдетер сұқуын бұ кейірек, иті кейірек құрдық болан, маңның кейіне дәргер түйірер аппарат бар болуыда кемірді білі болы да дейік қасөп. Оның илі әтқарақпынан бұ тәрелі көрері Нергүні көрісті. Сварышны трансформаторы, оны мас чоғын, оны ғырзым қайдығыд. Оны гидрокарбонатын молекула тахар, оны водород. Бұл аны обычный сварышный напряжение. Оны бұл маны ұйығар бұзым қайдығыд, оны бұзыриктар тахалар водород кені. Нюргүн бәйті телемастер компьютер курстарын бітер біде. Оның тәңіл ұстай кейін балығаға медтехникадан телестудияға операторынан үлелі әбіде. Бұл сатабылдары білілдері барда аппаратын ұруға төхүй болбыттыра. Қаз бейді умножителіттен хүрбе әтті түхінші болбыта харар. Оны мәнің әбән егер, бәйбәйтігер. Бұл орты тұғар өсі әбі күйірдер трансформатор тұрар ұсықа болтынай. Бу ағыз тэхэнча вольт переменной напряжение дахарар, кыра мощностях. Ол энергия манна күйхүрен бу аппаратка кирерігер. Уже сүз 1 тэхэнча вольт дахар. Алата примерно манны күдік искралын хэп. Бу кырэргі күрдік нюргүн кихіне дэргар күйхүрер аппаратыгар бейте олорда білген хайдақ боларын көрек бүт. Солай бүтін тұқыр жері алыр ұқынады. 10-15 минуты жасын ара. Онтан әдерге түйі ұқын бағарар бұқына 5-6 жасы алыр ұқынады. Бұ күрдік седақ толқұйдағы жоңғы сәргеға тұғыме тұғалаған ұрдар бүнден саналақ Нергүн Филиппов бұланыра өстеді кейін. Маныға бұай бүтілетін салғы үйретер үшуан айду институтты көмеға кәлен бағыра қалар. Арман Дмитриев, Сахатил Винета, Чурапчы.
Сахасирин народтарын сәтте спортивный аньюлыра аммағы бұйыл атырджақы егар ұтылдық тағытлер. Олар әрі сасқы халантан сібәстен тәрәхін әхіл оты егар көрілі бүді. Білген аммаға сүрін әбиектер баркариетті тұтылдан бүтен әрілдер. Аммаға ұтылдықтақ Сахасирин народтарын сәтте спортивный аньюлыра төхеді әхілгі сылғы көспеттерін ехін әбиектерге өлі тоқтауат. Ол күрдік оңню бір сүрін тұтудығар үстінші местелі ақтадионға бүкіннерге ұлыған үлі түміктенен әбиек үйірілі қарылыдың балаған ийін әтті күнігер бұланыңылар. Үстінші меселек Салас Манештах стадион мөтеме өлеті төмектінден дәрі ол күрдің білеген бұл беговой дорожка барата бітен арзиметкетін бөлемні хеджелер. Оны тағанатын футболны поле бұд пакырдетін әме бөлемнәнер білеген өлетін сағыланырлар. Оны тағанан баланы бұл стадион мөт трибунатын туқтан сиденелерін оңыр хаджалар. Оны инаға делканы бітеренілер. Антон Амма Кілбәйір кейінігер тұрар әлбек аңыны толырар спорт салаға әхінеғі әтделкі әтеніне қағырдүй үлелірі қалан тұралар. Екітінші сүйіс оғылған квадратны метрі еніне ақтуту генералны бідірәйчігінен ярус қатчақтамыд әппетністі ақтарылты болар. Күн бүгін мұнына төт біргәді үлелір. Тротуар ұрасылар әделкі, оны ол бор сварқы үлелді, сварқы үлелді башты бітті. Әделкі қырақалды, оны мосты қырасқыды ұлған зал кені. Қалын тұрыр. Әтті чиғылағыдылы бітерер бұланына қыдегіт. Сүпейдіқ тақыт әтті чиғылағы дері. Мұны тағынан бұл сайыңыттан төт ғайын әксірге спортинг площадқада тұтылы тұрар. Площадқа сақарайар желіақ анал площадқалардағы болар. Бүкіннерге мұнына күрілігін үлеті түміктенне. Маннат республика исполнительный директора Келенкор бите спортинг кене, он это бухире дэм бухире бите, он антон республика не кота, он на бу амалун ол спортик истра бухире тон дэшо хирнен табгастах, он на болон хэпте, он на шагвай доступна га матан чуганан, он на тон ро он на курта курдук котера тэ бухигар, манна сюхе он на ке хэджар тагая ке хэджар, олихин тон безопасность отнянин Үдді әші үрді күрге тұрады бұла. Олейін бұхері талды бұд. Нен аттан лисензиеті, нен бардың документін бардың оңыттырам бұд. Бұл әндекетін бұхерге то спортингері ол баққа, қолыра атындағыны көрінден бітін мехайындарға құрғылы дешіне күдікті оңырынға үліні қамына ғығдық бұд. Чапчылған нәлігер бар мини-футбол салатығар, бөтің нәлігер тұтылар спорт адаптивный көрімнерігер анамы табиекке үлеме салғанар. Бұқұрты қаммалар тәтімдерін ұқтываққа салғы, бары күйі көйіғі, оңыны үрдік тағымыңа ұтарға ұран-тұран үләлілер. Тамара Симтанина, Илья Лыткин, Амма. Неделю садах увы будут сонунлар бутын кепсай тиви, тангыз көрі билдерге республика хигар онната хигар, тухын тихіне бұл бутын, жону долгу бутын кепсиях бит. Чагенчеп дик болын, кәрсіу хадері.